Um minuto de silêncio em memória dos nossos heróis, combatentes e mártires que deram as suas vidas e sacrifícios para a luta da libertação e da independência da nossa pátria. O minuto de silêncio começa. Vise-Ministra na'in-rua, senhores dirigentes, Sekretáriu-Jerál, Diretores Nacionais, Diretores Gerais, Inspetor, missionários funcionários, toda a equipa do MNEK. Muito bom dia. Há 12 dias atrás, nós celebramos a 24ª celebração da nossa restauração da independência nacional, momento histórico em que participava também muitas entidades internacionais. É um ato histórico para nós, para o nosso povo, para a nossa pátria. O Ministério dos Negócios Estrangeiros tem um papel muito importante na nossa política e na nossa diplomacia. Ho situasaun ida ne'ebé ke ita foin hakat liu, importante tebetebes, atu mós aproveita, lori Ministériu nia naran, ho Vise-Ministra na'in-rua, hato'o mós agradesimentu ba ekipa tomak ne'ebé ke presta servisus, kolabora hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, atu bele garante susesu ba selebrasaun momentu istóriku, dia 20 de maio, iha 2026, iha Tasitolu. Parabéns ba ita-boot sira hotu. Tuir fali mai, importante ba ita atu hanoin katak koordenasaun institusionál kontinua ser esforsu, elementu xave ba ita-nia jornada konjunta atu garante susesu ba prestasaun servisus ba ita-nia ministériu ida-ne'e hodi bele lori konkistas barak liután mai. Ha'u ko'alia kona-ba koordenasaun ne'e importante entre senhores diretores sira, diretores nasionais, diretores jerais, ekipa hotu, i mós ba estrutura vise-ministra na'in-rua mai to'o ministru. Nune'e ita-nia informasaun partillada tenke ser klaru, tenke ser koerente, konsistente, atu bele hatene liuliu asuntus importantes ne'ebé ke afeta ba desizoens importantes, hanesan rezolusoens ruma, karik iha Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, no mós iha situasaun ne'ebé ke importante tebetebes. Husi parte seluk, ita hotu hatene katak ita liu ona 7 meses da ita-nia adezaun plena ba ASEAN, i ita servisu maka'as tebetebes, ho esforsu hotu-hotu, em conjunto, servisu em ekipa, hamutuk ho koordenasaun ne'ebé ke efetiva, efisiente, husi ita-nia vise-ministra ba asuntus ASEAN, ho ekipa tomak, ita atu bele garante susesu ba kontinuasaun preparasaun ba ita-nia preparasaun ba prezidénsia ba ASEAN iha 2029. Nu'udar planu ne'ebé ke iha tenke ekipa hotu servisu maka'as, i garante liuliu kona-ba dokumentasaun. Dokumentasaun importante tebes iha ministériu, labele hanoin to'o fali ikus. Agora kestaun ida maka hato'o iha ne'e ba senhores diretores gerais sira, os que estiveram há muito tempo e trabalharam na questão das fronteiras marítimas. Ita simu karta, mensajen husi Primeiru-Ministru, atu Ministériu Negósius Estranjeirus tenke hato'o dokumentus hotu-hotu ne'ebé ke relasiona ba kestaun fronteiras terrestres ho Indonézia nian fronteira. Tanba ida-ne'e maka ami forma grupu ida i asuntu ne'e diskutidu. Ho hela grupu espera katak tenke ohin ka karik señora vise-ministra sira iha ona koordenasaun, elementu ne'e atu hato'o ona ba gabinete Primeiru-Ministru, ida-ne'e esensiál tebetebes. Tenke garante katak pedidu sira mai xefes do Estadu, xefes do governu, tenke kumpre prioridade tebetebes iha ita-nia asaun, iha ita-nia respostas imediatas ho profisionalizmu no mós responsabilidade. E já estamos a caminho do meio ano, o próximo mês mais vamos completar o primeiro semestre, a primeira metade do ano de 2026. O tempo foge lalais. Tanba ida-ne'e mak ita tenke servisu maka'as, apoiu malu nafatin, atu bele garante susesu. I ha'u halo xamada atensaun espesiál ida ba dirijente sira, liuliu diretores nasionais ka jerais sira, asuntu administrasaun ki'ikoan ida. Buat hotu-hotu ne'ebé ke ligadu ba catering ka asuntu saida presiza koordenasaun didi'ak ho servisus de aprovizionamentu i administrasaun. Atu nune'e ita bele garante kontrola ne'e di'ak ka orientadu ba servisu sira-ne'e ho responsabilidade ne'ebé ke di'ak ba ita-nia kontabilidades administrativas. Iha semana kotuk, kuarta-feira, iha enkontru ho Konsellu Ministru alargadu, ne'ebé ke partisipa mós dirijentes hotu-hotu. Iha ne'ebá ita hatene katak Primeiru-Ministru ho mós finansa sira hato'o kestaun sira kona-ba administrasaun, kona-ba aprovizionamentu, kona-ba jestaun orsamentu ne'ebé ke ita presiza. Ita hotu-hotu aprende, aprende atu bele sai di'ak liután, koopera di'ak liután atu bele ezerse ho responsabilidade, ho onestidade ba ita-nia papél nu'udar servidores do Estado, servidores da nação e servidores do povo. Muito obrigado. O comandante da formatura informa ao presidente da cerimónia que a cerimónia terminou e pede autorização para dispersar.